RT, ngapain? Olahraga. Olahraga. Woi, olahraga mah ngangkat beban, lari-lari. Ini mah leher doang, uyek-uyekan. Lu mah gak pernah makan bangku sekolahan sih. Emang lu kira olahraga cuma lari sama angkat besi? Ih, le, olahraga itu bermacam-macam. Nah, ada tuh catur. Itu juga cabang olahraga. Emang tuh yang main catur harus diangkat tuh caturnya? Kan kagak, le. Emang begitu, Teh? Ji, atuh iya ule, lu tahu nggak manfaatnya olahraga leher? Ji, nih ngendorin urat saraf biar nggak bego kayak lu. Ih, tahu sendiri kan kerjaan gua mah sebagai RT ngotak. Seh, atau kira-kira, Teh? Lu kira gua gak punya otak? Dibilangin bego lagi. Atuh lagian lu banyak nanya. Ada juga lu nih, kerjaan lu di motor tuh, numpak aja di motor. Kudu banyak olahraga, ule. Ih. Ya, abis bagaimana? Emang kerjaan gua saban hari begini? Atuh enggak, Le. Maksudnya nih kasih waktu buat lu istirahat sama olahraga. Wih, sekarang mah masih muda banyak yang penyakitan. Ih, mau lu masih muda sesakitan aja. Ih, Ih, ting baik, ting baik, ting baik. Atuh iya udah, makanya sering-sering olahraga nih kayak gua nih, ikutin nih. Gua lagi ngeliat di YouTube untuk olahraga begini. Nanti gua arahin sama warga. Gitu. Ih, pada ngong aja kalau dibilangin sama RT. Ih. Ah, Teh, boro-boro mikirin olahraga, mikirin utang juga gua. Senin Kemis puyeng. Aduh, begini nih. Lu sih hidup kebanyakan utang amat, Le. Ih, kabongan jasa. Gua mah bodo amat. Gua mah yang penting udah ngebilangin sama lu. Yang penyakitan-penyakitan lu. Ih. Lah udah, Teh, lah. Ah, ngomongin utang. Mumet otak. Terus ini ngomong-ngomong, Seh, lu nyari tempat olahraga yang bener aja, Teh. Masa tempat serem kayak begini tempatin lu? Bodo amat. No, gua di sono tadi. Anak-anak mulu. Berisik. Gua kagak fokus. Ih. Emang gak takut tah? Nah, kagak kan gua nggak ganggu. Masing-masing aja ule. Ih. Ya udahlah, terserah lu lah. Ih, Bodo gangguan amat. lu usil jasa. Gua nggak ganggu di sini. Ih, dia nggak tahu kalau gua nggak ngapa-ngapain. Idi, Masya Allah, anak HP mulu. Gua mahal yuk. Ih, dia mau main HP aja, tadi dia main wajib lu, udah kesorean. Ji, atuh wajar aja, Gil. Gue juga baru pegang HP. Nih, emak gue nelpon. Gue suruh makan. Ih, Masya Allah, tuh bangka sih masih ngemak aja. Ah, giliran duit teh bagi dua, giliran kerjaan ya gua semua. Yaudah ayo ayo lah. Wah, marah mulu. Idih, lu silong, jadi anak muda kabongan, joroknya. Ngugubrut aja itu. Mending cakep kaki, dipejeng-pejeng begitu. Ih, Jailah wajar aja gatel kaki gua. Duh, kemarin gua habis beresin kandang kambing. Kandang kambing gua kan kebanjiran, hujan mulu kan, 2 hari 2 malam. Air campur comberan kali ya. Kotor kuman mulu. Idih, makan nama Robona ya pakai bilang kuman-kuman. Emang dasaran lu aja, jorok, jarang mandi kalau pagi. Ih, Sembarangan aja lu nggak mandi. Paling resik ke gua orangnya. Wah, anak nih. Bersih gua mau kalau mandi. Eh, lepan lu kali gua nih. Waduh, lempar ngejedok aja lu berdua. Tumben lu akur berdua. Ya, ini lagi si Lanus. Mau ngapain lu mari? Mau kopi? Nggak ada dah buat lu mah. Karena lanus-lanus saya. Emang mah gua lagi bunting, gua lanus. Tahu nih anak, jelek juga pencelaan. Jih. Begini juga lanus-lanus, temen kita kan dia mah. Baik dia mah orangnya sama gua, sering minjem duit ya. Wah, kalau lu mah ada ngomongnya doang, congor lu. Yang gua minjem mah pelit, nyotin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman untuk warga khususnya RT 00. Suara apa ya? Diharap kumpul Aduh, aduh. di samping Ajan ini mah ya? Masir ya. Jangan lupa Ajan, ajan biji mata lu. Baru jam 8. Ajan apaan lu jam 8? Jangan lupa tuh. Cih, ini si anak pada kagak ngedengerin kali. Itu mah suara si RT. Coba dengerin dah, berita apa nih? Paling juga kayaknya sembako. RW Masir ya. Jangan lupa bajunya sama celana training. Ya, jangan lupa tuh. Ji, suruh kumpul ini mah. Oh, itu suruh kumpul. Cuman itu ada pakai ada syaratnya. Pakai baju training. Cih, Udah lah, sono lah, parah nih yuk. Ayo dah. Kali ada duitnya iya. Iya, RT yang manggil ini mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman untuk warga Gil, khususnya RT 00. Ada siaran, Gil? Iya, gua gak denger. Di samping rumah RW Masir ya. Siaran apaan ya? Lupa, bajunya Ada yang mati nih mah. training. Ya, Ji mati. ya, sekian. Ini masih RT suaranya. Iya, gua tahu suara si RT ini mah. Cuman mau ngapain tuh dia ya? Kondangan kali Gil. Lah, si RT mana hidup kondangan. Bang sama dit begitu. Jangan-jangan ngasih BLT nih, gue yakin nih. BLT. Bisa jadi. Ayo yuk, sana yuk. Yalah. Yuk. Dikali aja dapat dentis gua. Ya udah yuk. Woi, ini kita dikumpulin di mari mau ngapain emang Mas RT? Nih, biasa Mas RT kalau ngomongin begini ngebangkit sembako. Sembako. Udah kita tungguin aja. Saya ilok sembako pakaian begini, RT-nya gak kagak nongol ini. Ya sih agak aneh juga emang. Weh, udah jangan ngoceh aja. Ntar nggak kebagian lu. No, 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 RT no, dateng no. Gua demen nih warga yang baik. Kalau diberitain sama RT, buru kumpul. Duh, dulu kacamata gua taruh dulu. Gatel. Woi, woi. Je, pada melohok kayak ngedengong. Teh, kita mau nanya. Ini emang ada acara apa? Pakaian begini kita semua. Ih, udah kayak Sri Devi ya begini, film India. Nah, terima kasih buat Bang Agil yang udah bertanya, yang puisernya kayak Sri Devi. Jadi begini, gua ngumpulin lu pada buat di sini. Gua mau ajak olahraga karena gua peduli sama lu pada. Gua takutnya warga gua pada mengi. Mengi. Apaan RT mengi? Cih, nih si Bori mengi mah. Berarti dewek ngumpulin kita ini. Biar ngilangin mengi. Cih, Emang dasar lu kunyuk teh, nyautin. Gua kumpulin sini kata dia mah perpenyakitan kali kita. Ini anak sebener, waduh, gimana ini? Masa kita dikumpulin buat penyakit mengi? Tahu si RT, gua kira mah dikumpulin mau ngasih sembako kali. Ih, Parah Gil ya. Ih, gua udah bilang sama gua, katanya mau dapat dencis sama beras liter setengah. Ih, begini mah mana kita tadi lompat dari toren. tahu. Ih. Borongan apa gue tinggalin no kerjaan. Dibayar nggak ini kita ntar borongan itu? Tahu amat. Je, lu pada recet aja lu. Gua mau peduli sama lu pada. Ji, kesehatan mah lebih penting daripada materi. Ih, udah ikutin gua. Lu pengen sehat mah lu. Ih. Udah ikutin. Pada ngedengong aja lu. Bang, ini gimana ini? Tahu ini si RT. Ih, gua mah RT gila ini mah. udah jangan ladenin lah, udah kabur lah. Yuk lah, pergilah, pergilah. Ikutin ya. 1, 1, 2, 2. Oke, ulang lagi. 1, 2, 1, 2. Apa nggak ada suaranya? Ikutin lagi ya. 1, 2, 1, 2. Cih, kok masih ada nggak suaranya nih anak? Dih. Buset. Kok nggak ada kegeremengannya? Waduh. Mana kagak ada? Aduh, gua ditinggal. Weh, anak-anak. Hayo, ji, senam.